J'ai osé vous dire non pour mon plus grand réconfort. J'ai osé dire non pour la première fois et une étincelle divine m'a rempli tellement d'amour, un amour incroyable pour moi-même s'est fait entendre là, au plus grand. J'ai jamais osé dire non car on ne m'avait pas permis cela. J'étais tellement bloquée dans mon étincelle de vie, mon étincelle de dire oui à la vie, oui à ma vie, oui à mon corps, oui à mes souhaits, oui à mes rêves, oui à mon amoureux, oui à mon amant, oui à mon mari, oui à moi-même. Mais avec ce non permis, je m'étais perdue dans les abysses. J'étais là, dans la trêve, sans savoir où aller, tellement perdue dans mon chagrin de ne pas avoir osé dire non, ne serait-ce que de le prononcer de mes lèvres. Non, je ne veux pas être avec toi. Non, je ne veux pas vivre avec toi. Non, je ne veux pas de ta violence. Non, je ne veux pas de ta souffrance. Non, je ne veux pas de ton chagrin. Non, je ne veux pas de toi. Cela m'était permis, mais pourtant perdu dans ma brise. Je n'osais l'affirmer, le confirmer, l'exprimer, car on m'en avait empêché. L'extérieur à moi-même s'était faufilé jusqu'à l'intérieur dans mon esprit, jusqu'à en perdre le fil. Qu'est-ce qui me faisait envie? De qui j'avais envie? Qui j'aimais réellement, là, à l'intérieur? Je m'étais perdue dans l'extérieur, dans l'apparence de tout ce que les gens voulaient, de ce qu'on voulait de moi, de ce qu'on attendait. Et moi dans tout ça, je me tue à petit feu. Un cancer se prononçait jusque dans mes os, dans mes vieux os, dans ma vieille tête, dans ma vieille énergie. Je me suis perdue à ses côtés. J'ai tout accepté, son amour, sa déviance, sa perversité, sa perfidie, sa violence, sa souffrance, son ignorance, des lois universelles. Et moi, je me suis perdue à l'intérieur et mon étincelle s'est éteinte. Car il n'y avait plus de feu, feu de vie, feu d'amour, feu de compréhension, personne pour m'écouter, juste me taire comme une tombe et garder cela jusque dans ma tombe, sans jamais oser parler, sans jamais prononcer un mot, sans jamais l'exprimer au plus haut. Je me suis perdue au-dedans, dans l'ignorance des gens, dans la violence de leur esprit. Ils empoisonnaient mon esprit, ils empoisonnaient mes valeurs, ils empoisonnaient mon respect. Le respect à quoi? Le respect à ma vie, à dire oui ou à dire non. Infidèle à moi-même, je devenais, en disant oui à l'extérieur, je me trahissais au-dedans. Comme une tombe, je tombais. De feuille en feuille, mes branches tombaient. Il n'y avait plus de fleurs. Ils pouvaient butiner de ci, de là. Ça m'était bien égal. J'étais morte de l'intérieur. Il m'avait tué à petit feu. De mon esprit si joyeux, si vif, il avait fait de moi une martyre, une soumise qui se tait et obéit. Et pourtant, étais-je là à l'intérieur? Qu'est-ce qui soufflait au plus grand?
Si j'aurais su, j'ai rouvert ma bouche, j'aurais prononcé ces mots, mais rien ne venait. J'étais pris comme dans un assaut, prisonnière de moi-même, de mon corps, de mon esprit, qui devenait tant perfide envers moi, tant de déraisonnements, tant d'injures envers moi-même, que j'oubliais toute ma bonté, toute ma force, toute ma gaieté. Elle se tuait à petit feu. Je n'étais plus rien, juste un lambeau, un linge qu'on pouvait prendre et salir, sans rien attendre en retour, car je n'attendais plus rien. Et pourtant, qu'est-ce qui m'a faufilé dans ses bras? Juste une attente. Oser dire non. Je ne veux pas vivre avec toi. Non, je ne veux pas suivre ton courroux. Non, je ne veux pas de ton esprit perfide. Non, je ne veux pas de ta nonchalance. Non, je ne veux pas être toi. Et pourtant, petit à petit, en l'accueillant dans ma brise, dans ma vie, il m'a tué à petit feu. Mon esprit joyeux s'est éteint, ma gaieté envolée. Il ne restait plus qu'un feu, une étincelle, et c'est l'étincelle divine qui m'a ramenée à la vie. Une fois morte, je n'étais plus qu'un lambeau brisé, un cœur brisé de ces élans enfumés. Ces élans perdus, j'en avais accueilli la maladie. Le mal m'avait dit, le mal m'avait rongé, mais je ne comprenais rien. Je laissais parler mon esprit qui me disait que je n'étais rien, car c'est cela que j'entendais à l'intérieur, comme un refrain incessant. Tu n'es rien sans moi. Et pourtant, Dieu savait la vérité. Mon âme savait. Moi-même, je ne savais rien. Je croyais être aimée, je croyais être connue, mais tout ça, c'était du blabla intérieur, de la perfidie en non-sens, de la violence à tout temps, l'immortelle ignorance de mon esprit qui se faisait manger à petit feu. Il brûlait de l'intérieur, mon corps en éperdition, en exaltation. Il exhumait la fumée. Une odeur nauséabonde accourait mon corps, celle du cancer enclenché. Mes vieux os n'étaient plus que frêles et fragiles, comme mon esprit intérieur. Je ne savais plus où aller, et pourtant cette étincelle était là, mais je ne la voyais pas, je ne l'entendais pas. J'avais beau crier « Aidez-moi, je ne sais pas comment m'en sortir !» mais personne ne répondait à l'intérieur, car jadis j'avais fermé la porte à mon cœur, mon propre cœur. J'avais laissé mes élans de vie à n'importe qui. Allez-y, mes désirs, mes envies, choisissez pour moi à l'infini. Je ne suis que votre marionnette, après tout. Un objet sans nom, un objet en perdition. Faites de moi votre poupée, votre dépendante, votre soumise. Après tout, est-ce cela ma destinée? Et pourtant, je ne savais pas que je me teignais à petit feu. En accueillant tout cela, je me perdais de l'intérieur, cette flamme qui criait au secours. « Mais réveille-toi, pardi !» Je ne l'entendais pas. Je ne l'entendais pas. Et petit à petit, elle s'éloignait. Et petit à petit, je me suis retrouvée seule dans ces limbes infinies, criant « Pardon, mon Dieu, libérez-moi de ma prison,
Je ne peux rester là. Hélas, qu'ai-je fait? Pourquoi méritais-je cela? Le méritais-je, toute cette affliction, tout ce non-pardon envers moi, cette culpabilité d'avoir donné coup ou violence, mais pourtant il n'en est rien. Ce n'est juste l'émotionnel qui me fait croire de pareilles sottises. Être le bourreau de ces dames, j'en devenais moi l'esclave. Devenir le bourreau, moi la victime, je me croyais être lui, pris dans ses limbeaux, dans sa culpabilité, dans sa méchanceté, à tout vent, dans ses pensées méprisantes et injuriantes. Et petit à petit, je me croyais lui. Je ne dissociais plus qui était quoi, comment et pourquoi. Et je me suis perdue dans ses limbes, dans sa violence à outrance. Je n'étais plus qu'un corps vide, sans importance. Et pourtant la flamme de vie était là. Mais j'avais beau crier, injurier, aidez-moi, aidez-moi, je vous en supplie. Personne ne me répondait, car moi-même, je m'étais éteinte à moi-même. Ma flamme de vie était morte, et j'étais morte avec le cancer des poumons, le cancer des reins, le cancer de la peau, le cancer des mots, le cancer qui détruit. Petit à petit, vos élans de vie, cette étincelle qui dit « Libère-toi, n'écoute pas les passants, le mari. Envole-toi, envole-toi vers cet amoureux qui est là. Tu ne sais pas ce qu'est fait l'inconnu. N'aie pas peur, avance. » Mais pourtant j'écoutais tout ce qui me tirait en arrière, en ne pouvant faire un pas, car j'avais tellement peur d'être coupable, d'aimer qui j'avais envie d'aimer et que cela m'était interdit. Ce métier, cet homme, cette femme, l'amitié, tout s'envolait. Je croyais ne pas le mériter et je me suis perdue dans mes limbes seules. Dans mes limbes, mon esprit meurtri, il n'y avait plus d'étincelle. Seule la mort m'a ranimée. Faut-il en passer par là? Et des âmes aimées m'ont monté à la lumière, afin que je puisse voir le jour et enfin faire voler mes ailes et briller d'étincelles et revoir ma lumière que j'étais réellement même sur terre. Je n'ai pu le voir, mais aujourd'hui je comprends ô combien il est important de dire non à ma vie, même dans l'invisible, même dans ma lumière, respecter mes limites, respecter mon non à l'infini. C'est cela ma prière, c'est cela ma vie, c'est cela l'honneur, le respect d'être en vie, même après la mort. Je subsiste encore et aujourd'hui je suis libre de ce corps meurtri, de ce corps qui est parti en lambeaux, dans la tristesse, dans le désarroi.
s'est consumé à petit feu. Car oui, je consommais beaucoup de viande, de charcuterie, qui me faisait mal à l'estomac pour me détruire. Je mangeais mal, sans me préoccuper de ce qu'il y avait dans mon assiette, sans me préoccuper de ce qu'on pouvait mettre à l'intérieur de mon esprit. Et pourtant, je comprends aujourd'hui, ô combien je me suis fait manger par les gens autour de moi qui m'ont fait croire qui j'étais, alors que j'étais l'inverse tout autour de ce que je croyais être. Je comprends à quel point est ma force aujourd'hui, à quel point je peux être libre d'aimer et d'être aimée sans me sentir coupable, en étant juste libre d'être moi et savoir dire non quand cela ne me plaît pas, quand cela n'est pas juste pour moi, et savoir dire oui à la vie quand l'élan de vie se fait entendre. Alors je dis adieu à la culpabilité d'avoir été enviée, d'avoir ressenti des émotions pour l'être aimé qui jadis n'est jamais venu à mes côtés. Je n'ai jamais pu me réveiller à ses côtés, je n'ai jamais pu l'entendre rire, je n'ai jamais pu vivre des instants magiques avec lui, car j'avais choisi le poison par peur, par ignorance de l'inconnu, l'inconnu qui n'est pas nos habitudes, l'inconnu qui nous sourit et qui bouleverse toute notre vie. C'est ça l'élan de vie, c'est ça révéler les rêves. Alors aujourd'hui, je ferai différemment. Je dirai oui à mon firmament, je dirai oui au vide, je dirai oui au saut dans le vide, je dirai oui à plonger nu dans une rivière, je dirai oui à plonger avec mon bien-aimé, je dirai oui à l'embrasser de mille feux, je dirai oui à ses caresses chaudes sur ma peau, et je dirai oui, je suis honorée de le mériter, et peu importe si je serai châtiée, mais il n'en est rien, peu importe mes croyances associées, je dirai oui à cela, à cet élan qui me montrerait tellement d'expériences différentes, tellement j'aurais pu vivre cette vie immense. Alors dans cette autre vie qui se présentera à moi, je le ferai, je rattraperai ces années perdues, je me le promets, de toujours dire oui à ma vie et de dire non quand cela est juste pour moi. Je me le promets pour ma prochaine vie qui m'attend. Je me le promets. Ô toi, mon aïeul, ma tante, ô toi, merveilleuse femme qui m'a libérée, ô toi qui m'a permis ce nom, ô toi qui m'as reconnue dans mes limbeaux, dans ma prison, tant je l'ai, ô toi qui m'as reconnue. Merci, merci, merci. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Ma petite fille, mon aïeul, que sais-je? Merci.